Bini kalau kagak turun kapan bini mengambek. Adat gede banget. Ini untung kita rajin nanam lompong alias talas. Kalau kagak, segala bikin lotro lah, apalah. Mungkin penonton belum tahu lotro apa. Ini makan favorit orang Betawi. Tuh, daun tales. Nih, ntar ini kita sayur batangnya. Nah, ininya kita rebus, ditumbuk pakai kencur, pakai bawang merah, pakai cabai, alias lotro. Mantep aja pepes. Pokoknya udah nemuin dah kalau makan tradisional orang Betawi. Mantap. Makanya orang Betawi mau dulu-dulunya sehat, pada panjang umur, badannya kuat, makannya nggak mengandung kolesterol. Nih, ini obat mantap ini. Ini bikin sehat orang-orang Betawi, ya nggak? Buset, gue tawa lebar banget ya. Biarin makan lotro biar muat. Gue balik ah, gue kasih bini gue. Mantap. Udah tahun 2022 masih dia masak di kayu. La ilaha illallah. Dah. Udah ribet banget dah, gila. Gimana tahu kalau begini mulu mah. Untung gua rajin tanaman tuh. Ada pun ubi, pun pandan, pun serai. Kalau kagak begitu, apa-apa sekarang beli mahal. Nih, lompong juga mahal. Emang kagak mahal? Udah zaman bedil sudut masih masak di kayu. Woi, babak gua et dia, bak. Bak. Masak di kayu. Ya ilaha illallah. Lah. Sedih kalau begini. Ilah, masak di kayu bae. Bah, Baba buat apa itu buat lompong? Apaan lu, Li? Pak, itu lompong buat empan babi. Astagfirullahaladzim, Ali. Lu bilang ini buat ngempanin babi, termasuk ade lu, emak lu, gua babi ya tuh. Nah, kalau lu bagong, enak aja kalau ngomong depan orang tua lu. Bagong, tuh, makan. Bagong. Anak orang di sopan santun yang orang tua lu, gua dikatain babi. Padahal mah kompor gas punya. Katanya takut meledup. Suruh masak di kayu aja. Nah, bini gue lagi masak air. Udah tahu aja mau nyari lompong usukan lakinya. Malu yang botok sarin baba lompong, Neng. Baba nyari lompong di mana itu, Mbak? Buset deh, dari mana? Lo boleh gue nanam mana belebetan. Nih, yang penting lo sayur biar sedap ya. Beres, Mbak. Pokoknya top maret top, ntar sedep saya sayurin itu sayur lompong, sayur lodeh sama sayur asem. Baba kesukaannya. Pokoknya mah mantul, Mbak. Saya sayurin. Buset deh, itu lompong mantep banget dah. Wah, gila. Daunnya lo loter, lo tumbuk ya. Awas lo. Tuh. Buset, Baba. Allahu Akbar. Gua disuruh dilemparin lompong. Ujuk Bu Neng deh. Muka gue jadi bagong. Lu kenapa, Li? Muka gue jadi bagong, abang. Lah, pas. Muka lu emang kayak bagong. Woi, bocah-bocah. Ada bagong nangis. Ali bagong, Ali bagong, Ali bagong. Jadi bagong.